¿Sabes por qué roncar puede ser peligroso? Te contamos por qué. Roncar no es solo un ruido, es una alerta. ¿Pero por qué roncamos? Porque el espacio por donde pasa el aire se reduce y eso hace que entre menos oxígeno. Ese sonido que escuchamos es el aire luchando por entrar. A veces la falta de aire provoca pausas en la respiración, pero nuestro cerebro reacciona y envía señales a los músculos para reabrir el paso. Si roncas fuerte y seguido, es hora de prestarle atención. Dormir bien es clave para tu salud.